Wel, helo 'na, Huwcyn a Sara. O, dach chi'n edrych yn ddiflas iawn, beth sy'n bod? Be ddudis ti, Sara? Does gennoch chi ddim byd i wneud. Dim byd i wneud, a hitha'n dywydd mor braf. Pam na ddewch chi chwarae tennis? Sa ti'n licio hynny, Sara? Na? O, wela i, fuoch chi'n chwarae tennis drwy'r dydd ddoe. Ac echdoe. O. Wel, beth am gêm o bêl-droed, ta? Na, dim awydd mynd i chwarae pêl-droed chwaith. Wel, mi roeddwn i ar fin mynd am dro o amgylch y wlad. Fysa'r ddau na chi'n licio dod efo fi? Basach? O'r gora ta. Dowch o 'na. Ni yn tri sy'n mynd am dro, mynd am dro, mynd am dro. Ni yn tri sy'n mynd am dro, mynd am dro i'r wlad. Ni yn tri sy'n mynd am dro, mynd am dro, mynd am dro. Ni yn tri sy'n mynd am dro, mynd am dro i'r wlad. Beth ddudist ti, Sara? O, ie, mi fydd yn rhaid i ni gael bwyd. Hei, do'n i ddim 'di meddwl am hynny. Ond mi fysa yn neis cael picnic ar 'yn taith, yn bysa? Hei, beth am fynd i siop Nain, ia? I brynu brechdana a a sudd oren. O'r gorau ta, well i ni frysio cyn iddi fynd yn brysur yn y siop 'na. Dewch o 'na! Dyna ni, Michael. Dim ond rhoi'r cnau a'r creision yn y fasged fel hyn, a mi fydden ni'n barod i fynd. Helo, Nain, sut dach chi? O, da iawn. Wel, wedi dod i brynu bwyd ydan ni. Helo, Richard a Michael. Helo, chi'ch tri, sut dach chi? O, da ni'n iawn, diolch. Da ni yn mynd am dro i'r wlad. Wel, oedd Huwcyn a Sara yn teimlo'n reit ddiflas, wedi cael llond bol ar chwarae pêl-droed a thenis, medda nhw. Felly mi wnes i gynnig mynd â nhw am bicnic. Wel, dyna be mae Meical a finna'n mynd i wneud hefyd. Mae genna ni fasgad fan hyn yn llawn bwyd o bob math. Wel, does gynnon ni ddim bwyd eto, nag oes? Ond mi fydd yn rhaid i ni gael brechdana a selsig. Be, Huwcyn? O, ie, creision hefyd. A chnau, wrth gwrs, Sara, ie, cnau. Wel, mi fydd yn rhaid i ni gael basged enfawr i ddal yr holl fwyd, yn bydd? Ti'n iawn, Huwcyn. Mae gan Richard fasged hardd iawn. Wel, a deud y gwir, mae'r fasged yma'n rhy fawr i Meical a finna ar ben 'yn hunan. Dyna syniad da, Meical. Beth am i bawb fynd am dro hefo'n gilydd? Mae digon o fwyd yn fan hyn i bawb. O, diolch yn fawr Ffwrdd â iawn. ni te. Mynd am dro yr ydan ni, pawb yn hapus welwch chi, danteithion blasus sydd yn hon, digon i'n cadw ni yn llon. O, dyma braf, cael cerdded ar lan yr afon ar ddiwrnod braf fel hyn. Ie wir, a mae'n braf gweld yr afon 'ma mor lân a chlir hefyd. Be, Meical? O, ti'n iawn. Mae rhai pobl ddrwg yn yn taflu sbwriel a phethau gwenwynig i fewn i'r afon, sy'n lladd y pysgod a'r creaduriaid bach i gyd. Ond fydden ni byth yn gwneud hynna, na fyddan, Meical? Na fyddan wir. Ww, ww, ti 'di weld yr hwyad bach, Sara, ond dydyn nhw'n ddigon o ryfeddod. Ww! Be, Meical? Wei, ie, be, be 'di'r botel 'na sy'n yr afon, ie? Mae'n rhaid fod rhywun wedi lluchio'r botel yna i'r afon. Wel, pwy sa'n neud ffasiwn beth? Be nawn ni? Wel, mi raid i gael o allan yn bydd. Wel ie, ond, ond sut? Dwi'm yn gwybod. Falle fedrwn ni ymestyn i fewn i nôl. O, dyma rwyd yn fan hyn. O, wel, beth am ddefnyddio'r rhwyd i gael y botel allan, ie? Ie, beth am i ti wneud? O, wel, mi fydd yn rhaid bod yn ofalus iawn yn bydd. Cofni ni ddisgyn i mewn i'r dŵr. Wyt ti'n medru nofio, Nia? Wel, ychydig bach. Mi wna i ddal dy ddal di. Ti'n gafael yn dynn? Yndw. O, o, dyna ni, dwi'n meddwl. Ie, dyna ni. Da iawn, Wedi wir. dal y botel. Wel, mae'r hwyaid yn saff rŵan, yn dydyn? Ydyn. Dwi'n gwybod, Sara, mi fysan ni'n gallu bwydo'r hwyad yn bysan. Hei, Richard, fysan ni'n cael un fechdan o'r fasged os gweli di'n dda? O'r gore. Wan ta lle mae'r brechdana? O. Ah. Dyma nhw. O, mae'r brechdan yma braidd yn fawr i'r hwyaid, yn dydi? O, paid â bod yn wirion, mae Sara'n deud. A bydd yn rhaid i ni dorri'r bara yn friwsion mân fel hyn. O, ie. A wedyn, i lluchio nhw at yr hwyaid. Ww, hei, dwi'n siŵr i fod nhw wrth eu bodd yn cael bwyta'r briwsion 'ma. Dyna chi, hwyaid bach. Digon yn fan hyn i chi fwyta. A un i'r un bach 'na yn y pen draw. Un i ti. Ti am luchio hwn, Sara? Ww, a dyna ni. Hei, fedrwn ni'm aros fan hyn yn bwydo'r hwyaid drwy'r dydd, neu fyddan ni ddim 'di cerdded cam. Dowch! O, 'dan ni'n dŵad rŵan, yn gorffan bwydo'r hwyaid. Ti do 'na, Sara. Chi'n barod ŵan te? O'r gora, ti Huwcyn. Mynd am dro yr ydan ni, pawb yn hapus welwch chi, danteithion blasus sydd yn hon, digon i'n cadw ni yn llon. Be, Michael? Pwy sy'n y cae 'na draw fan 'cw? Wel, Twm Tarw, wrth gwrs. Dyna pam mae'r rhybudd yma wedi cael ei roi yn fan hyn. Cadwch draw, tarw. Ww, ia, a mi fysa'r tarw yn flin iawn petai ti'n mynd yn agos, Michael. Yn bysa, Richard? Bydda wir. Dydy Twm Tarw ddim yn hoffi gweld pobl yn ei gae o, a mae o'n beryglus iawn pan mae 'di gwylltio. Ydy wir. Felly, mynd heibio cae Twm Tarw a gadael llonydd iddo fo sydd ora. Ia wir. Dowch. Wel, lle 'dan ni am mynd nesa? Ww, beth am fynd i'r i'r parc? Be, Sara? O, ma' dy goesa di'n brifo ydyn nhw a dy draed di'n llosgi. Wel, paid â phoeni, fyddwn ni fawr o dro rŵan a mi fyddwn ni 'di cyrraedd y parc. Dowch yn 'ych blaenau chi'ch tri. Mae Meical a fi bron â marw isio bita'r bwyd 'ma i gyd. Dowch o 'na te. Barod? Mynd am dro yr ydan ni, pawb yn hapus welwch chi, danteithion blasus sydd yn hon, digon i'n cadw ni yn llon. O, wel dyna braf ydi cael gorffwys ar ôl yr holl gerdded 'na ynde? Ia wir, a cael bita'r bwyd 'ma i gyd. Diod, Huwcyn, fysa ti'n licio diod i ddechrau? 'Na fo'r sudd oren. O, a'r gora, lle mae'r cwpana? Cwpana fan hyn. Un i Huwcyn, un i Sara, un i Michael, un i Richard ac un i Mina. Un mawr i Michael. O, dyna ti, Michael Mwnci, diod oren. Dyna ti, Michael. Pa fwyd sy'n y fasged 'na, Richard? O, mae 'na greision yma. Pwy sy eisiau creision? Huwcyn? Mae 'na gnau. A brechdana. O, brechdana beth ydyn nhw, Richard? O, brechdana jam, dwi'n meddwl. O, mi fydda i'n licio brechdan jam. A selsig. Ww, selsig hefyd. Ie. Hei, mi wela i deisan yng ngwaelod y fasged 'na hefyd. Ti'n iawn, ia. Ti eisiau teisan, Sara? Na ti ta. Hei, drychwch pwy sydd draw fan hyn. O, Fflam! Fflam y ci defaid. Be ti'n neud yn cerdded yn y parc ar ben dy hun, Fflam? Beth petai ti'n mynd ar goll? Neu yn, yn dychryn yr hwyaid yn y llyn? Mi ddylsa rhywun fod efo ti, Fflam. Dyla wir. Paid â phoeni, mi gei di ddod efo ni, mi edrychwn ni ar dy ôl di. Rŵan ta, fysa ti'n hoffi rhywbeth i fita? O. Beth am frechdan jam? Ie. Dyna ti. Be, Huwcyn? Wyt ti wedi gweld rhywbeth peryglus iawn? O! Ti'n iawn, mae hynna yn beryglus ac yn y bin sbwriel y dylsa nhw fod ynde? Ie, wir. Wil Wiwer, bydd yn ofalus rhag ofn i ti sathru'r poteli 'na a brifo dy draed. Mi allet ti frifo'n arw, Wil Wiwer. Dyna ni. O, fewn i'r bin â nhw. Dyna ni, i mewn i'r bin. Ac un arall ar ôl. O, sbwriel yn bob man. Dyna ni. Wil Wiwer, fysa ti'n hoffi cneuan fach? O. Dyma ti ta. O, pwy arall fydda'n hoffi cnau? O, Meical Mwnci wrth gwrs. Na ti, Meical. Fyswn i'n cael rhai hefyd, Richard. O, a Sara hefyd, ia, wyt ti'n hoff iawn o gnau, yn dwyt ti, Sara? Be sy'n bod, Sara? O, bobol anw. Ti di blino'n lân, a mae dy droed di'n brifo'n ofnadwy. Ti di ni gael gweld, ta? O, Sara, mae gen ti ddwy swigan anferth ar dy droed. Dwi'n siŵr eu bod nhw'n boenus iawn. Wel, mi fydd rhaid ti gael plastar ar rheini ar unwaith yn bydd. Bydd. Ti dyma, Sara. Ma ni, wan ta, ffeindio'r plastar. E, Huwcyn. Mi ddylsa Sara fod wedi gwisgo esgidiau cryfion i ddod ar y daith gerdded. Ti'n iawn. Dyna ti, Sara. A mi fyddi di'n siŵr o wisgo sgidiau cry o hyn allan pan fyddi di'n mynd am dro yn byddi. Sara druan sydd mewn poen, swigan fawr sydd ar ei chroen. Cofiwch bawb pan ewch am dro, fod angen sgidia croen llo. Sgidia o groen llo. Sgidia o groen llo. Cofiwch bawb pan ewch am dro, fod angen sgidia croen llo. Dewch, mae digonedd o fwyd ar ôl yn y fasged. Ia, tyd bita rhywbeth rwan, Sara. So ti'n licio rhywbeth arall, Fflam? Hwyl fawr i chi. Hwyl fawr i chi gyd. Hwyl. Rhai o'r cnau mae Huwcyn. Nonsens.